Bellach i ni wedi cyrraedd pencampwriaeth y pencampwyr. A mae yna gystadleuwyr o 4 gwlad ym Mhryden, o'r Alban, o Iwerddon, o Loegr ac o Gymru. Dyma ni rownd olaf y bencampwriaeth. Ar hyn o bryd, Lloegr sy â hi. Mr Dick Roper yw'r cystadleuedd fan hyn. Ac enw'r ci ydy Will. Mae Will yn feistrolgar iawn gyda'r David ar hyn o bryd yn 5 mlwydd oed. Ac mi oedd Dick Roper yn bencampwr trialon agored cenedlaethol Lloegr yn 2015. A digwydd bod mae Will sy'n newydd o mas o dan yr lori fach yna. Mi oedd ac mae yn fab i'r ci oedd yn bencampwr yn rhealon agored Lloegr yn 2015. Wedi ennill pencampwriaeth Lloegr 2 gwaith. Mae Dick Roper yn hen law ar y gystadleuaeth yma. Di cystadlu mewn nifer o gystadlaethau rhyngwladol yn ogystal. Ond y ci bach yma yn cael tipyn o hwyl arni. Mae'n boeth ddychrynllyd i'r cwn yma ar hyn o bryd. Mae treialon Lloegr yn cael ei cynnal eleni ar y 6 o Awst yn Swydd Gaer. Felly tipyn o hen law ar y gystadleuaeth yma. Beirniad y gystadleuaeth yma gyda llaw yw Gwynfor Owen. Di bod yn cystadlu hunan mewn treialon ers 10 ar 20 o flynyddoedd. Di bod yn aelod o dîm Cymru nifer o weithiau hefyd. A'r tro cynta nôl yn 1994. A dyna ni, felly Will wedi wneud ei waith yn arbennig o dda. Corlannu'r defed i mewn i'r lori fyna. A Mr Dick Roper yn filltir arbennig ar y ci defed hefyd. O'n i sôn mae Gwynfor Owen yw beirniad y gystadleuaeth yma a di bod yn cystadlu yn rhealon y byd dros Gymru. Di bod yn hîm Cymru nifer o weithiau ers 1994. A mae Gwynfor yn gyn brifathro yn Lerpwl ac yn gyn ddarlithydd ym Mhrifysgol Manceinion. Di beirniadu nifer fawr o gystadlaethau yng Nghymru fel yr agored yn Uwchaled. Ac wedi cystadlu yn y sioe frenhinol yn treialu cwn defed ers blynydde maith. Mi fydd enillydd y gystadleuaeth yma yn derbyn gwobr ariannol o 400 punt. Felly'n wobr hael iawn. A'r Alban sydd wedi ennill y gystadleuaeth yma gyda llaw am y 2 flynedd diwetha. Gewn ni weld os ewn nhw am y goron drifflig eleni. Ond ar hyn o bryd, Will, y ci defed o Loegr sy'n cael tipyn o hwyl yn siaso i filltir fyna, Mr Dick Roper. A dyna ni yn llawn heiddi i ddŵr fyna ar ddornod crasboeth fan hyn, ar ddornod agoriadol y sioe frenhinol yn Llanelwedd. A gofal tyner iawn fyna gan Dick Roper o'i gi sydd wedi gweithio mor galed ar ei rannau hefyd.